BJP atuma phan ansi vorengang hoi pipon chotpu EM Lunsing Teron kaningjia puthak APHLC Mahamaya Constituency Committee atum pherangke amai phaponsi ningkang samse kachepaklang pon Kedamtang jangmi poni phaikre hiniar ni APHLC Mahamaya Constituency Committee ame thanga sa hemalong pherangke amai ke phapon Pherangke amai ke phapon alam thelake kedamtang jangmi poni phai trogar ni EM Lunsing Teron pen kaningje BJP aphan vote ke jogabang lapen BJP Mondol Committee anparta BJP klembang phetum aphansi vorenga hoi pipon chotpu aputhaksi pherangke amai phapon lapen ladak niltum non saput CPN presita nil tomabake भारतीय जनता पार्टी ini vote ke jok bang lapente so party ke pangtang committee along member atung mondol along klema bang member atung lason atuma phansi sakori tanile pom Pherangke amai long alang lituma hin pen kaningje pon lake EM Lunsing Teron lapuson kaningje ke chok cheta akeli lithu vikan lopusi ningje pon lapen Mahamaya Constituency arlo BAMA asadlang ki untang thekser ari se jangatum BJP along dunde pulote vorenga hoi long leloma lapen BJP lo pulote thek theta lang leloma puta karju padopon tentang April ceklo tarik rokani akai Lunsing Teron EM akai alang li kaningje pon ano alang li tumalong ki claim ka cipaduk pon mondolong arpu do claim bang pituman se vorenga war sai pipon chot sini tum jasimet ki pukang tung len lo dak abang ke thek ke re abang lang le lo ma ke thek the bhak lo ma alang li tum long ka cipaduk la thek the pin pustamila tuma phana vorenga war sai pipon da lo ma labang sini li tum bang ke pin lang tum han pukang tu Anparta kedamtang suri hini ra kre trok si aningkan alompen ki duk det ahem aphan sarkar pen ke panong pipon PMAYJ ahemso ki kim pipon non anta ke patang pipedat ke lata BJP along mai meeting ki dun dedat mate BJP along ki dun dia podlo ma poda karju padapon unane 2016-17 lapson hemso ke tangte dopiglang hola haya hi mi pi to mabang ke meeting dun thek thedat putong la so hemso patang pipedat loma lapen mate hola non ke charli ke thek o tuma la tum BJP a party dun dedat potong la tum han sakur pipedat loma lapuso Mahamaya Constituency Committee amai phu Mongol Singh Teron dunmai phu Dhoning tia tumpen danglok Mahamaya CC claim bang phu bang phia tumpen si bang so pherangke amai phapon lo BJP along la Mondol Committee det tong goreng abar sang claim nang chot pama rong alo all Mahamaya laili tum angkang Mahamaya 15 nong angkang along heme jangre asoma tamane ke BA pass doji komane ke MA pass doji lapen hala bang so muni da phan ke ilitum goreng abar sang nangneloma lapente alang li laheloma ante karbia khai phan kapating thur awar sailoma lapen puriwarton po alang tum kaike kaningje latong puriwarton ma Dogmoka ben sem singing ti karbiang nonglan